السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأمان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم والمسلمة. فقال علي: العلم يحرسك والمال تحرسه. صدق الله العظيم. Tiada kata yang paling indah, tiada puisi yang paling syahdu, dan tiada lagu yang paling berirama, melainkan puja beserta puji kepada Ilahi Rabbi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seulaweuet beutangkai saleuem, saban-saban, tari-tari, sajan-sajan, geutanyoe takirimkan, ta-SMS-kan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada al sahabat beliau yang seiring bahu seayun langkah, ke gunong sama mendaki, ke laut sama menyeberang, susah sama ditanggung, untung sama dibagi. Dan kepada alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya. Karena ulama yang menjadi payung di kala hujan, menjadi sampan di kala banjir, menjadi lampu di kala gelap, menjadi tongkat di tanah yang licin. Dan kata-kata takzim yang kami muliakan, Al-Mukarram Al-Fadil Asy-Syeikh, kepada guru-guru kami, dan kepada imum chik, pak geuchik, tuha peuet, tuha lapan, dan kepada seluruh hadirin yang ka berhadir nibak malam nyoe. Semoga geutanyoe geupeuteumpatkan bak teumpat nyang göt. Semoga geutanyoe geupeuteumpatkan bak dalam syurga Jannatul Naim. Amin. Dan lagèe biasa nyoe, nyoe seubeutôi jih nyoe kamoe ureueng biasa. Saban jih kan nyoe sama mandum. Hana beda nah. Nyoe sama-sama taeu berarti. Dan sama-sama tateupat, meunyoe teukeudi hana paih teuk sama-sama tamukarah. Nyoe bukan arti kata nyoe majlis, bukan meunan. Tapi nyoe teumpat musyawarah. Jadi di saat na pertanyaan teuk, lôn soe jeuet dijaweueb. Di soe-soe nyang na muphom teuk, jaweueb yoh na phom. Nyoe sambilan daripada hana göt geunteng, daripada buta göt juleng. Na lagèe ureueng kheun. Hadirin majelis yang dirahmati oleh Allah, karena ukeue nyoe akan geutanyoe tahadapi dengan buleuen suci Ramadan, maka geulakèe tema teuntang masalah puasa Ramadan. Sebagaimana lé geutanyoe tateupeue beusama, kullu amalin yahtaju ila ilmin. Setiap amalan, setiap perbuatan yang geutanyoe kerjakan, yang geutanyoe perbuatkan, nyoe beudidasari lé ilmu pengetahuan. Karena ukeue tahadapi dengan buleuen suci Ramadan, maka untuk sah puasa geutanyoe, untuk sah ibadah geutanyoe, geutanyoe beutateupeue lé tata cara dalam takerjakan buleuen suci Ramadan. Maka nibak malam nyoe akan takupaskan, akan tajelaskan teuntang masalah puasa Ramadan. Jadi, beutateupeue lé tanyoe banmandum bahwa makna puasa nyoe na teubagi dua. Nyang peurtama seucara bahasa. Meunyoe puasa seucara bahasa adalah imsaku, arti jih meunahan. Berarti peue-peue nyang mantong takheun nyan ka geukira puasa. Nyan puasa seucara bahasa. Meunyoe seucara aneuk kuliah kheun, seucara etimologi. Sedangkan makna yang kedua adalah secara syarak. Jadi, meunyoe puasa seucara syarak adalah tatheun droe mulai daripada teurbit matahari hingga terbenam matahari. Nyan geukheun puasa seucara syarak deungon lafaz-lafaz nyang ka geukhususkan dalam puasa. Hadirin kaum muslimin sidang majelis nyang dirahmati oleh Allah. Jadi, nyang peureulée tateupeue tanyoe, wa syaraitu wujubis siyami salasatu asya. Jadi, syarat-syarat nyang wajéb bak puasa nyoe na lhée boh peukara. Tapi dalam matan nyang laén, wa fi ba'di nusakhi arba'atu asya. Sedangkan dalam matan nyang laén, bahwa syarat barô wajéb sidroe ureuëng meulakukan puasa, yaitu beuna peuet boh peukara. Andai kata lé geutanyoe nyoe na peuet boh peukara, maka teuhadap geutanyoe ka wajéb untuk talakukan puasa. Nyoe cit taeu lé tanyoe sama-sama, peue na peuet boh peukara nyoe peue hana. Berarti meunyoe teukeudi na, ka wajéb talakukan puasa. Meunyoe teukeudi hana, berarti hana payah puasa. Nyoe tasimak bupah, tadeungoe beugöt. Jadi, nyang peurtama, ureuëng nyang wajéb puasa, ureuëng nyan beu-Islam. Maka meunyoe teukeudi ureuëng nyan ka Islam, leubeh-leubeh geutanyoe mulai dari ayah kon, mak kon, nyan adalah ureuëng Islam. Maka berarti teuhadap geutanyoe ka na salah saboh syarat wajéb talakukan puasa. Nyang keudua, wal bulughu. Nyang keudua, beubalek. Arti jih geutanyoe ka balek. Balek nyoe na dua teuk. Na balek seucara thon dan na balek seucara keulumpo. Maka andai kata geutanyoe ka balek, maka nyan ka wajéb untuk talakukan puasa. Wal aqlu, nyang keulhée adalah beurakal. Jadi, syarat wajéb puasa nyang keulhée geutanyoe beuna akal. Maka untuk bék puasa teuh, buah-buah peungoro teuh. Peugah ayo di watée tunyok, di tunyok bak ie. Nyoe peue meuh, peugah. Nyan nyoe keu peugah nyoe meuh, nyan berarti hana wajéb lé puasa. Pakon? Karena jih kon lé ureuëng waras, kon lé ureuëng beurakal, tapi ka ureuëng pungo. Maka ketika ka pungo, hana wajéb lé untuk lakukan puasa. Sedangkan nyang keupeuet, wal qudratu ala saumi, yaitu sanggup untuk melakukan puasa. Nyan merupakan syarat-syarat nyang wajéb dalam puasa. Maka andai kata ka na peuet boh nyoe, nyang pertama adalah ureuëng Islam, nyang keudua balek, nyang keulhée beurakal, nyang keupeuet ka mampu untuk lakukan puasa. Maka di sinan ka wajéb untuk talakukan puasa. Wa faraidu saumi arba'atu asya'a. Dan bermula fardu puasa itu empat perkara. Jadi, beutateupeue lé tanyoe banmandum bahwa fardu-fardu puasa na peuet boh pembahagian. Teuma ata-ata peuet boh. Ahaduha an-niyatu. Bermula salah satunya peuet itu niet. Jadi, salah saboh fardu puasa adalah beuna taniet. Niet tersebut fi qalbi. Arti jih niet nyan timbul daripada hati, bukan timbul daripada mulut ataupun bukan timbul daripada ucapan ataupun perkataan. Karena niet tersebut yang dihasilkan melalui hati. Nah, maka ketika geutanyoe talakukan puasa fardu ataupun puasa nazar, lagée contoh puasa Ramadan, nyan hanjeuet han beuna taniet watée malam. Karena ibarat inoe, fa in kana saumu fardan ka Ramadana au nadran fala budda min iqa'in niyati lailan. Maka jika adalah puasa itu fardu, seperti Ramadan, au nadran ataupun nazar, Niscaya maka tidak boleh tidak min ibqa'i niyati, daripada peujatuh niet lailan pada malam. Jadi, andai kata talakukan puasa-puasa fardu, lagée contoh puasa Ramadan nyang akan geutanyoe tahadapi ukeue teuk, ataupun nazar, na tameukaôi nyoe. Nyoe teukeudi kujak bak kong teumé meuh 50 manyam, nyoe akan kupuasa 7 uroe lom. Maka meunyoe teukeudi tapuasa fardu ataupun puasa nazar, nyan wajéb niet bak watée malam. Di meunoe na. Tanyoe tapajoh bu, tanyoe nèk gob. Toh na pajoh sawo, peuklang. Nah. Nah, ni, hana. Angkeuh gara-gara pajoh bu, nyang tujuan tapajoh bu yaitu untuk tapuasa. Nah, niet tapajoh bu untuk puasa, keu nyan niet. Karena niet nyoe leubeh cepat daripada petir. Leubeh kilat. Niet nyoe kiban. Hana jih, beda ngon taucap, ngon taucap. Tapi meunyoe taniet cepat. Jadi untuk sempurna-sempurna niet pakriban? Wa akmalun niyati saumihi an yaqula syakhsu nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadana hadis sanati lillahi ta'ala. Jadi sempurna-sempurna niet adalah taucapkan nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadana hadis sanati lillahi ta'ala. Nyang meurupakan seugét-gét, seusempurna-sempurna watée keutika niet dalam bulan Ramadhan. Kiban jeuet taniet mandum nyan? Jeuet. Nah, sempurna niet takheun, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadana hadhis sanati lillahi ta'ala. Ulôn niet puasa besok hari an adai, daripada menunaikan fardu Ramadan ini thon karena Allah Ta'ala. Nyan makna bebas. Ya. Karena geutanyoe nyoe dalam mencari pahala, nyoe nyang leubeh gét, nyang leubeh hayi. Karena geutanyoe fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Ibak buet-buet nyang gét, nyan bak watée ilée. Bék buet nyang gét geutanyoe turot, sedangkan buet nyang brok nyan ilée, nyan bahaya. Tapi kiban cara, tanyoe fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam imsaku anil akli wa syurbi. Dan bermula yang kedua itu menahan diri daripada makan dan minum. Jadi, fardu-fardu puasa yang kedua adalah tatheun droe daripada tajép dan daripada tapajoh bu. Oh, dah hana lé pajoh bu, cuma niet. Wa in qila, walaupun niet, walaupun niet meunyoe teukeudi tapajoh, walaupun niet teukeudi tajép, maka dapat membatalkan puasa. Karena fardu puasa yang kedua adalah tatheun droe daripada deuk dan tatheun droe daripada minum ataupun daripada makan. Oh, meusti jih tanyoe tuwoe. Di tuwoe ka lheueh tapajoh siribée boh pingan di. Pingan tu, oh, ulôn na puasa Ramadan, nyan hana peue. Karena ureuëng-ureuëng nyang hana taklok huköm, nyang peutama ureuëng tuwoe, nyang keudua ureuëng jahé, nyang keulhée miet, nyang keupeuet ureuëng gila. Maka meunyoe na ureuëng-ureuëng meunan, nyan hana taklok huköm. Dumpu jipeugét, jipeubuet lagée meunyoe ureuëng nyan. Ha? Maka untuk peureulée bék wajéb puasa, puasa beungoh roh. Nyoe alèh bulan lampu. Jih, langèt, ataupun langèt di bumoe tu. Langèt. Nyoe di bumoe. Nyan dia. Wa in akala nasiyan au jahilan. Jadi, andai kata tapajoh makanan dalam keadaan tuwoe ataupun dalam keadaan jahil, maka di sinan la yuftir, hana terbuka puasa. Jadi, puasa geutanyoe tetap jeuet talanjut. Kiban nyang kira jahé nyoe, lam in kana qaribu ahdin bi Islam. Jadi, kira jahé nyoe na dua. Nyang peutama, toe deungon Islam, arti jih ureuëng nyan ban jitamong Islam. Nyang keudua, jiôh daripada ulama. Nyang jinoe tanyoe Rata-rata teumpat jeuet tatanyong lah. Na jak peuet, walaupun sithon dua thon teuh, na peunah geuteutab lam dayah. Maka geutanyoe hana kira lé ureuëng jahé. Ateueh bék peugah, "Peuma lheueh na teupeu ureuëng su jahé." Pane jahé tanyoe? Rata-rata pelosok jinoe kana gurée, kana ureuëng jak peuet, walaupun sithon dua. Dan tanyoe hana kira jahé lé. Nyang keudua, beudoe deungon Islam. Tanyoe beudoe deungon Islam. Mulai dari ayah kon, mulai dari nek kon, mulai dari gek kon dalam Islam. Maka beudoe, beudoe jiôh kan? Maka geutanyoe hana kira lé. Jima'u amidan nasiya wa afdalu nasiya. Dan bermula nyang keulhée, fardu-fardu puasa nyang keulhée adalah jima. Arti jih watée keutika puasa nyan bék talakukan jima. Maka andai kata geutanyoe tuwoe jih, ka tapeubuet-buet deungon rumoh tanyoe ka tasak asoe dan asoe, maka sakét dah asoe. Ha, ka meunan nyoe tuan rayeuk nyoe. Tasak asoe lam asoe, maka sakét dah asoe. Dalam buleuen Ramadhan, dalam keuadaan tuwoe, maka nyan hana bateue puasa. Tapi meunyoe tuwoe, Bah deungon ka lheueh tasak asoe lam asoe sehingga sakét dah asoe. Ingat ka peubuet nyan suet ibadah. Nyan hana bateue puasa. Tapi bék meunoe. Karena merasa nikmat, ka lheueh tasak asoe dalam asoe, maka sakét dah asoe, tasak alam bateue. Nyan baru bateue puasa. Nyoe huköm lah. Oh, jeuet peugah meunoe. Tapi nyoe tetap, nyoe tasom-som deh ka bahaya deh. Ya kan? Nyoe dak atau langsung ho. Puasa nyang keulhée beutateun daripada jima. Jadi bék talakukan jima dalam buleuen Ramadhan. Bék tawatak peurumoh. Walaupun nyan inong droe, walaupun nyan istri droe, walaupun nyan keusayangan droe, nyang namun huköm watak peurumoh dalam buleuen puasa adalah hareuem, dapat batalkan puasa. Tapi kiban cit bék tawatak. Bék tasak asoe lam asoe, maka sakét dah asoe. Dak lam malam ni. Malam pun cit tu lah. Ya, kan? Malam, malam. Ya. Warrabi'u, dan bermula yang keempat itu sengaja muntah. Jadi, nyang keupeuet fardu-fardu puasa yaitu sengaja muntah. Muntah sengaja. Nyang beutateun droe daripada muntah sengaja. Teukeudi geutanyoe muntah hana sengaja, nanti. Keubeutulan bak tateuka igoe bak buleuen suci Ramadhan ka geumuntah. Hana sengaja nyoe, ka muntah keudroe nanti. Nyan hana dapat membatalkan puasa. Ka, ka? Hana, deungon cara bék tamong ubat igoe lam nyan deh. Lam, angkeuh nyoe tamong, bateue. Angkeuh nyoe tamong, kita yakin tamong, nyan bék kita. Walladzi yaftiru bihi shaimu asyarata asya. Dan bermula alladzi yang terbuka bihi dengannya alladzi oleh puasa, itu 10 perkara. Jadi, hal-hal nyang dapat membatalkan puasa nyoe na 10 macam, na 10 boh. Teuma ateueh-ateueh, maka geutanyoe nyoe beugét-gét that taingat. Karena nyoe nyang paling penting bak masalah puasa, yaitu hal-hal nyang dapat membatalkan puasa. Ahaduha wa tsaniha ma wasala amdan ila jaufi muftatihi. Bermula salah satunya dan yang kedua, itu barang yang sampai ianya barang hal keadaan sengaja kepada rongga yang terbuka. Jadi, salah saboh nyang dapat membatalkan puasa adalah tapeusampaikan hal-hal ke dalam rongga. Tapeusampaikan sesuatu dalam rongga, rongga-rongga yang terbuka ataupun hana, nyan dapat membatalkan puasa. Wasalisu, dan bermula yang ketiga, itu suntik fi ahadi sabilaini, pada salah satu dua jalan. Jadi, yang ketiga yang dapat membatalkan puasa adalah tasuntik bak salah satu dua jalan. Baik nyan tasuntik bak neupot likot ataupun tasuntik bak neupot keue. Nyan huköm suntik nibak buleuen puasa adalah bateue. Keunan nyoe sakét até, ka suntik, lok ubat lok punggong. Nyan huköm suntik watée saat nyan dah dapat membatalkan puasa. Warrabi'u, dan bermula yang keempat, itu muntah sengaja. Jadi, nyang keupeuet nyang dapat membatalkan puasa adalah muntah sengaja. Sengaja muntah. Hana muntah kiban cara tamita muntah. Adakala deungon tamita ubé-bé nyang dapat menimbulkan muntah teuh, ataupun nyang ka meunan. Kiban cara muntah, maka watée ketika muntah dengan sengaja dapat membatalkan puasa. Fa in lam, maka jika tidak sengaja ia seorang, la yuftir, niscaya tidak batallah puasa. Kama sabaqa, sebagaimana barang yang lalu ia barang. Jadi, andai kata hana sengaja, muntah keudroe, hana teusengaja ada, maka nyan hana dapat membatalkan puasa. Puasa. Karena contoh nyang tu, meunyoe teungeut tu, ka hana mampu ka meu'èk, ka hana troe watée malam. Nyan nyang muntah kon sengaja, nyan hana dapat membatalkan puasa. Jadi puasa geutanyoe tetap jeuet talanjut. Wal khamisu, dan bermula yang kelima, wa wat'u amdan fi farji. Itu wada' hal keadaan sengaja fi farji, dalam kemaluan. Jadi, yang selanjut jih yang dapat membatalkan puasa, talakukan wada' dalam buleuen Ramadan. Taculok asoe lam asoe, maka sakét lam asoe, nyan dapat membatalkan puasa. Di samping bateue puasa, yang kedua wajib tabayar kafarah. Jadi, kafarah ureuëng melakukan wada' dalam buleuen suci Ramadan, yang pertama, tamerdekakan budak yang mukminah. Oh, ma teungku hana, kumita keunoe keudeh hana teumé. Na di Amerika Serikat ataupun di Arab Saudi. Hana jiôh, maka kon ka Allah. Maka meunyoe teukeudi hana nyan, nyan wajéb talakukan puasa 2 buleuen beuturot-turot. Oh, ma lheueh han sanggob, jangankan 2 buleuen, meusibuleuen han sanggob puasa. Maka watée keutika han sanggob tapuasa 2 buleuen seucara beuturot-turot, adalah tabayeue kafarat 60 droe ureuëng miskin. Ha, dan sidroe ureuëng miskin adalah 1 mud. Nyang 1 mud nyang takirakan lam céh adalah 6 on. 6 on. Fala yuftiru shaimu bijima'in nasiyan kama sabaqa. Maka tidak terbukalah puasa dengan sebab jima' hal keadaan tuwoe, kama sabaqa, sebagaimana barang yang lalu yang barang. Dan meunan cit talakukan jima' dalam keadaan tuwoe. Hana teuingat buleuen suci Ramadan. Wasadisu, dan bermula yang keenam, inzalu, itu iteubiet mani. Jadi, yang selanjut jih yang dapat bateue puasa adalah iteubiet sperma. Dalam keadaan sengaja. Baik nyan taengkol keudroe ataupun tayue bak gob teuh. Keubeutulan geutanyoe ka na peurumoh, ka tayue bak peurumoh, cit ka deh tiga. Nyoe hukôm na. Kon jeuet ka meunan. Jeuet. Ka teukahi jih keu na. Cit ka deh tiga. Maka ketika iteubiet nyan dapat membatalkan puasa. Meunyoe teukeudi meulumpoe meusti, paih taéh leuho ka meulumpoe, ka ék jalô meusti. Watée tamat, uma ka meukeudeh. Nyan han dapat batalkan puasa. Nyan deungon sebab-sebab mimpi, bukan gara-gara sengaja, nyan han dapat batalkan puasa. Tapi wajéb mandi. Wajéb mandi. Dah lah. Hana teumanoe? Hana, kiban na seumayang? Dua. Nyang dua hana peue. Sabi'u ila akhiri asyarati, dan bermulai yang ketujuh hingga akhir trok ketujoh, yaitu yang dapat membatalkan puasa selanjutnya adalah haid. Meuhaid, nyoe teugusôh pada bagi ini nama. Ha, yang keselanjutnya adalah junun, pungo. Berarti meunyoe ka pungo, nyan hana wajéb lé puasa. Jadi pungo nyoe na lhèe boh klasifikasi teuh. Meunyoe teukeudi pitang teuh. Pitang cuma siat teuh. Nyan watèe ka lheueh pitang, nyan jisambông ju puasa. Tapi meunyoe teukeudi pungo, walaupun siat, nyan teutap bateue puasa. Beda pitang. Dan meunan cit mabök. Karena mabök, pungo, pitang, nyan beda-beda hukôm. Meunyoe mabök, teukeudi mabök nyan sengaja tapanjôh-panjôh bak watèe sawo. Sehingga watèe uroe ka mabök watèe ka mumang jih. Ka hana deuh lé, tapun deuh. Nyoe, uma, nyoe, mas, mas, murni ka. Nyan hana bateue puasa. Meunyoe teukeudi mabök tersebut bukan dengan sengaja. Wariddatu, yang ketujoh ataupun yang terakhir yang dapat membatalkan puasa adalah murtad. Teungoh talakukan puasa ka murtad, ka teubiet daripada agama Islam. Maka puasa yang gobnyan lakukan, yang gobnyan puput dapat membatalkan puasa. Apa pembahasan tu? Wa yustahabbu fi shaumi salasatu asya'. Dan disunatkan pada puasa akan lhèe perkara. Jadi, sunat-sunat dalam puasa na terbagi peuet boh perkara, na terbagi lhèe boh perkara. Ahaduha ta'jilu fitri. Yang pertama, sunat dalam puasa adalah ta'jilul fitri, adalah segera dalam berbuka. Arti watèe ketika ka itamong mata uroe, ka ilôp mata uroe, nyan langsung cok boh kurma, langsung cép ie, nyan hukôm jih buet sunat. Karena peutakjil, peusegera lam berbuka adalah buet sunat. Wasani ta'khiru sahuri ma lam yaqa fi syakkin. Dan bermula yang kedua itu tapeutakhir sahur selama tidak jatuh ianya seseorang fi syakkin, dalam keraguan. Jadi, yang sunat-sunat dalam puasa yang kedua adalah tapeutakhir sahur, tapeuteulat sahur selama hana itamong dalam keraguan. Tapi bèk sampai meunoe, neupat takhir-takhir sahur sehingga ka azan suboh tu. Nyan hana jeuet lé tapuasa. Gara-gara nyan hana tapajoh lé, hana jeuet tapajoh bu. Tapi pakriban cit tapeutakhir sahur, batasan jih sekitar poh beutôi tu lah. 4.30. Ataupun poh 4, biasa jih poh 4. Ha, nyan ka buet sunat. Nyang sunat ma yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Andai kata tapeubuet buet sunat maka geujok pahala, teukeudi tatinggai hana berdosa. Dan nyang keulhèe, wasalisu tarkul hijri, artinya fahsyi minal kalam. Nyang keulhèe sunat watèe ketika tapuasa adalah tatinggalkan perkataan-perkataan nyang keji. Jadi, buet kheun-kheun keu gob nyan bèk lé. Nyang disampéng bateue pahala puasa, nyang keudua hana dapat pahala tu sunat. Jadi kiban cit. Oh, lôn hana kukheun, kudeungoe nyan. Di geutanyoe duek u sapa na. Sidroe ureueng tinggai hai kheun gob, ikheun nyoe, ikheun nyoe. Nyan hukôm kheun ngon ureueng deungoe, hukôm jih sama. Jadi bèk tapi meunoe na. Lé kukheun hana, dia ureueng seumayang na. Phon peugah haba sidroe. Dah hana peugah, beutôi-beutôi tu. Cit awak nyoe peugah haba dua, nyan ban lhèe beutôi tu kan. Pandai cerita-cerita peugah. Meunan cit bak nyoe, meunan cit bak kheun keu gob. Nyan watèe ketika geutanyoe takheun keu ureueng laén, ureueng deungoe teutap sama. Ureueng nyan nyang pajoh boh panah, tanyoe teutap kiban. Bacut tanyong masalah murtad bunoe. Kiban murtad, mungkin sebagian ada aneuk muphom kiban murtad. Jadi murtad nyoe na dua. Na murtad melalui ucapan dan na murtad melalui perbuatan. Meunyoe murtad melalui ucapan, geutanyoe taucapkan, tayakini, nanti takheun nyoe, Nabi Muhammad kon nabi, nyan ka murtad. Ka tapeunafi Nabi Muhammad kon nabi. Nyan murtad jih di segi ucapan. Tapi meunyoe murtad kepada perbuatan, lagèe contoh geutanyoe taseumah berhala ataupun taseumah bak kayèe ataupun taseumah patong-patong, nyan murtad melalui perbuatan. Maka ketika geutanyoe ka taseumah nyan seulaén Allah, nyan ka geugeura murtad. Ketika ka murtad, maka hana wajéb untuk talakukan puasa. Jadi puasa nyoe ka batal. Masalahnya, masalah mani nyoe. Miseue boh phon ka lheueh meukawen ataupun gohlom, miseue ka teubiet mani malam lagèe nyan. Tanyoe kan ka deungoe, ka deungoe. Oh jaga ka beupeue, kon lé imsak, cit ka peue. Nyan kiban? Peue tapuasa, peue hana, ataupun cit peue hana lé puasa? Nyan puasa nyoe teutap sah. Pakon? Karena nyang peurtama teubiet mani watèe malam, kon watèe puasa. Nyang keudua kon sengaja. Tapi meunyoe iteubiet mani kon malam nyang peugah, watèe uroe. Watèe uroe kon sengaja nyoe, karena ka meulumpoe. Nyan teutap puasa tanyoe mantong kira, mantong sah. Miseue meunyoe ngon ureueng inong, miseue tanyoe ka lheueh meukawen. Tentang hubungan ngon ureueng inong nyan, ya. Ka teungeut. Akhé ka tathèe ka peungeuh, kiban? Tathèe ka peungeuh. Ka peungeuh. Nyan watèe teubiet na pajan? Watèe teubiet, watèe hubungan ngon ureueng inong bunoe, miseue hubungan pukul 12 lagi, ya, bahasa dia. Watèe ka tathèe ka peungeuh. Ka peungeuh. Nyan. Hana teumé tawök lé. Hana teumé tawök, karena huköm payah tawök adalah buet sunat. Tapi cuma niet nyang wajéb. Ha, meunyoe teukeudi na taniet tatinggai buet sunat, nyan hana peue. Meunan cit bak geutanyoe iteubiet mani watèe malam meukareuna hubungan deungon suami istri, sehingga watèe tathèe ka uroe, maka puasa tanyoe teutap. Mabök. Mabök nyoe, mabök ada kala mabök nyoe deungon sengaja ataupun mabök nyoe kon sengaja. Berarti meunyoe mabök nyoe sengaja, nyan dapat membatalkan puasa. Tapi meunyoe mabök nyoe kon sengaja, lagèe contoh tapajoh ranup. Keubiasaan tapajoh ranup han mabök. Keubeutulan bak malam nyan sehingga tapajoh tamabök. Nyan puasa tanyoe teutap mantong sah, mantong jeuet. Karena mabök kon sengaja. Tapi meunyoe gila beda. Meunyoe gila walaupun siat, walaupun sidetik pun, nyan teutap batal. Siyamu khamsata ayyamin. Dan hareuemlah puasa khamsata ayyamin akan 5 hari. Jadi hal-hal nyang hareuem talakukan puasa cuma 5 uroe. Cuma pat-pat uroe nyan nyang hareuem tapuasa. Shaumu yauma Aidil Fitri wa Aidil Adha. Jadi, uroe-uroe nyang hareuem talakukan puasa, yaitu uroe raya Idul Adha dan Idul Fitri. Nyan huköm puasa nibak uroe nyan hareuem. Oh, na cit geupeugah keunan puasa Adha na, geupeugah bak Idul Adha keunan puasa. Nyan puasa secara bahasa. Kheun droe cuma nyan jeuet seumayang mantong, nyan buet sunat. Nyan kira puasa cit puasa secara bahasa. Karena puasa bunoe kana dua makna. Na puasa secara bahasa dan na puasa secara syara. Tapi geukheun puasa di sinan dikarenakan ka takheun droe, yaitu imsakun, menahan. Hana niet, hana pakai niet. Hana pakai niet, cuma kheun droe. Wa ayyamu tasyriqi salasati, Dan nyang seulanjut jih nyang hareuem talakukan puasa adalah uroe tasyrik nyang keulhèe. Jadi, uroe tasyrik nyang keulhèe nyan huköm puasa nibak uroe nyan adalah hareuem. Uroe keu-11, keu-12 dan uroe nyang ke-13. Nyan huköm puasa nibak uroe nyan adalah hareuem. Berarti hareuem puasa na limong hari. Nyang peurtama dua hari raya, ka dua. Nyang keulhèe hari tasyrik nyang keulhèe, ka lhèe, ka limong. Maka limong uroe nyan, nyan hareuem talakukan puasa. Pat iduek uroe tasyrik nyan, Teungku? Uroe tasyrik nyan teujadi jih keunan bak meulumpoe Nabi nyan, Nabi Ibrahim. Uroe peurtama geupeulumpoe, uroe keudua geupeulumpoe cit, uroe nyang keulhèe barô nyan that geupeulumpoe. Nyan uroe nyan nyang hareuem tapuasa bak 11, 12, 13 daripada buleuen Dzulhijjah. Nyoe tacok simula nyoe, walaupun na lam masa nanti ladôm na teubukang lhèe, ladôm na teubukang peuet, tacok peuet nyoe. Nyang peurtama nyang wajéb puasa, nyang peurtama Islam, nyang keudua beurakal, nyang keulhèe balek, nyang keupeuet mampu untuk lakukan puasa. Maka meunyoe teukeudi ka na peuet boh nyan, maka teuhadap geutanyoe ka wajéb meulakukan puasa. Mampu, kiban? Mampu. Ka balek, berarti ka rayeuk nyoe, apa? Pat iduek han mampu lagèe nyoe. Kon, kadang sakét nyoe. Meunyoe sakét nyan ka hana mampu lé puasa. Ataupun musafir lom tu. Nyang musafir, jeuet buka puasa. Bèk musafir, em laboh jak ni, kon kadang musafir lah. Tapi bèk meunan lah. Cuma lom, lom laboh meunan woe. Nyan hana puasa kadang musafir. Pane musafir nyan? Kadang musafir beutôi dua marhala. Ék na banda peugah. Tacok sibulan. Ék na banda ataupun ék na teumpat tuan. Nyan baru jeuet tabuka puasa. Keutika tabuka, wajéb qada. Bèk buka mantong tu. Nyoe hana puasa lé, singoh hana qada lé. Ka meunan. Keutika ka lheueh tabuka puasa, ka wajéb untuk talakukan qada. Beda ngon jimak. Jimak lam buleuen puasa, di sampéng wajéb qada dan beuna wajéb tabayar kafarat. Nyang peurtama, tameurdehkakan budak. Nyang keudua, han sanggob tameurdehkakan budak, tapuasa 2 buleuen beuturot-turot. Han mampu cit, berarti tajok kafarah 60 droe ureueng miskin. Dalam sidroe ureueng miskin adalah 1 mud ataupun takira. Jadi, huköm masalah jih ié babah. Nyan huköm jih ié babah, meunyoe syarat jih beuna lhèe boh. Nyang peurtama ié babah droe, nyang keudua hana beucampur deungon asèe laén, nyang keulhèe lam babah. Nyan walaupun takubong-kubong sehingga sapat jeuet saboh geulas, mantong lam babah. Nyan huköm jih peuboleh jeuet. Nyoe meunyoe na keusalahan ataupun keukhilafan, nyoe mohon tapeurbaiki beusama, mohon tatanyong-tanyong bak laén lom, dan nyang beutôi nyoe cuma dari Allah Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Tadoa lagèe jih nyoe, Rabbana anfa'na. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا.